¿Qué tal amigos de Ingenios del Campesino? Bienvenidos de nuevo a su canal. El día de hoy vamos a fabricar un fondo para hacer fogatas, para hacer hogueras y para compartir alrededor de una buena fogata, una noche más melos, una noche de cervecita, por ahí de aguardientico. Aquellos que nos encanta pues escuchar musiquita al lado de una buena fogata. Entonces el día de hoy vamos a fabricar este fondo a partir de este rin de camión viejo grande. Eso tiene 60 centímetros de tamaño. Vamos a usar también un pedazo de tubo de metal, una varilla de estas para hacer un par de parrillas. De consumibles necesitamos soldadura, electrodos 60-13. Vamos a usar una copa grata de estas para quitarle bien el óxido y darle un buen acabado, discos de corte, desbaste, pintura de alta temperatura vamos a usar y listo, sería todo. Comencemos.